Good morning, massakkut nunatta nipaa tusarnaarujoorlugu piareersapallarujoorpunga, suliffinnut apuuteriaruma atagu aallarteqqeriarta. Tassa piareersareerlunga. Massakkut sulivunga. Aallakaatitassaq immiullugu suliarerujoorpara. Taava. Taanna aallakaatinneqarumaarpoq. Atagu. Vloggit aallarteqqinnissaanut assigiinngitsunik anguniagassaqarpunga, immaqa malinnaavigerujoorsinnaassasoq assigiinngitsut makkuupput. Tassa anguniakkat assigiinngitsut ilaatigut makkuupput. YouTubemi. Tassa assigiinngitsut saqqummiuttarnikuusakka ingerlateqqinnissaat. Taavalu immaqa nutaatut taarusutakka inooriaatsimut tunngasorujussuupput. Tassa inuunera allaanerujussuarmik ingerlatilernikuugatta. Taavalu aamma ukiut marluk missaat cirka kisimiittooriarlunga. Aamma massakkut asannileqqinnikuugama. Taannalu aamma ilisaritilaassallugu ilissinnut. Immaqa tusaarnikuunnginnassiuk ilissi qanoq ingerlasoqarnersoq. Taavalu ilimanarluinnarluni inuuninni akuusorujussuummat. Aamma ilisaritilaarnissaa eqqarsarlunga pisariaqalaassasoq. Taamaammat allaanerulaartumik ilisaritinnissaa aamma takorloorpara. Massakkut biilerpassuit akornatigut. Videomut oqalorujoorpunga qanorlia isiginartigissunga saleqqulluni. Naa, atagu Nuummiut takulaarallartigit. Eqqaavarama ilisarititassaqarlunga asannileqqinnikuugama. Massakkut aajuna ingasorujussuuvoq. Hej. Hej. Kilermi. Suliarpit? Burger. Aa, burgerilerpara. Sandwichilerpara. Kukkukuu. Ja. Kisianni kinaaraq. Tassa taanna Ninni. Arnaatiga. Ninnimik ateqarpoq. Taava juullikkunni uanga erinarsoqattaarpunga. Ninniaraatinnguara uumeeqanngitsunnguaq. Taava Ninni una ullumi pisiniarami iluatsitsinngitsoorsimasoq. Tamaavimmi sunaaffa ajoq. Aamma takumaasinnama tuam. Pisitsingi. Assut qasiligivaa. My tongue is burning. Uangalu malunngerpiarnagu. Qanga naapippugut. Sitsinaatus. Qanga naapippugut. Uanga maannarpunga. Pulaqarlusi. Nalunaaqutaq sukkanerarpoq. Taanna naapikkipput. Sumiorpaluppinuna? Tasiisaarmi. Ilattoorlugu kutit. Kukkikkut. Aamma meqqortuupput. Kutit. Alla arrallarmata piaarilaartarpara. Piaaralunga. Ilumoortumik ertaama eqqarsagit. Aamma nunaqarfimmiuutigivara. Iggarissorujussuuit? Mamarisorujussuuakka ingaat. Nalu. Iggarilaartukasiuk. Okay. Arnaatitaarigamma. Taava isumaqarfigisiuk piusutit. Siornatigut eqqaasariaqarnikuunngilara kisianni meeraalluarlunga nalunngilara biseksuelliullugu. Taava nalunngisassitut siornatigut allamut aappaqarnikuuvunga. Taava aamma massakkut asannilerama arnaatitaarlunga. Taamaattuaannarnikuuvoq. Maanngilaq allanngortoq. Qatagussarit. Aamma. Utaqqigaluarpit. Mama. Good night. Good night. Nerritereerluta. Qaaligaangaarluta. Takuneqarsinnaavit immaqa qaalertorujuusoq. Sapaatip akunnera tullia vloginnut taanna saqqummertoqaqqikkumaarpoq. Nuannarigukku malinnaaffigaluta. Taava subscribe-itoorniariuk. Ajunnginniarissi soorlusi. Bye.